Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh ganh dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 26 zaang. Naaiv zaang se gorngv taux I^sakc. Kungx maaih naaiv zaang zien-zien nyei gorngv taux I^sakc hnangv. Se maiv nangc maaih haaix nyungc camv. Ninh zoux nyei se wetv wuom-kuotv hnangv. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh caux mbuo gorngv yiem naaiv zaang, naaiv se longc jienv haic. Baulo gorngv loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Yiem wuov Lomaa Sou 15 zaang da'4 yiemc. Naaiv zaang njaaux mbuo, mbuo oix zuqc diev duqv I^sakc nyei maengc maaih longc jienv haic nyei jauv bun mbuo. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc hnangv naaic gorngv. Naaiv se mbuo buatc taux douc douc Ging-Sou se gengh longc jienv haic yaac longx haic se fiev daaih weic njaaux taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh. Bun mbuo hoqc taux naaiv zaang maaih hnyouv hnangv naaiv, I^sakc yie nyei dorn-hnamv. Ziouv aengx gorngv nzunc taux ninh laengz nyei ngaengc waac caux ninh. Mbuo buatc ninh zoux dorngc yietc nyungc se hnangv ninh nyei die, Apc^laa^ham, zoux wuov nor. Zoux gau mbuo buatc ninh wetv wuom-kuotv yiem Ge^laa^aa Zingh. Naaiv buatc hnangv jangx maiv maaih haaix nyungc nor, mv baac maaih njaaux nyei waac yiem naaiv njaaux taux mbuo. Mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh duqv hinc bun ninh buatc yaac aengx caux ninh laengz ngaengc waac. Tin Deic Douh 26 zaang da'1 yiemc gorngv, yiem Apc^laa^ham nyei seix zeiv, naaiv norm deic-bung buangh zuqc yietc nzunc domh huaang domh ngorc. Taux I^sakc nyei seix zeiv aengx buangh nzunc. I^sakc ziouc mingh taux Ge^laa^aa Zingh, Fi^li^saa^die Mienh nyei hungh, Aa^mbi^me^lekv wuov. Yiem Apc^laa^ham nyei seix zeiv, naaiv norm deic-bung buangh zuqc yietc nzunc domh huaang domh ngorc. Apc^laa^ham caux Lotv biaux mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hinc cuotv gorngv mbuox I^sakc, maiv dungx mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc yiem dongh yie oix mbuox meih yiem nyei deic-bung. Weic haaix diuc Tin-Hungh caux I^sakc hnangv naaiv nor gorngv? Ninh maah ninh die zoux nyungc zeiv biaux mingh yiem I^yipv. Tin-Hungh lengc jeiv nyei gorngv mbuox I^sakc, taux buangh zuqc domh huaang domh ngorc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh aengx gorngv nzunc dongh Ziouv caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac. Da'3 taux da'4 yiemc. Oix zuqc yiem naaiv norm deic-bung, yie ziouc caux meih yiem, yaac ceix fuqv bun meih. Weic zuqc yie oix zorqv naaiv deix yietc zungv deic-bung bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Yie oix ei jienv yie caux meih nyei die, Apc^laa^ham, houv jiex ngaengc waac zoux ziangx. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih ndongc gu'nguaaic lungh nyei hleix camv, yaac zorqv naaiv deix yietc zungv deic-bung bun ninh mbuo. Lungh ndiev maanc guoqv mienh yaac oix weic meih nyei zeiv-fun duqv fuqv. Ziouv Tin-Hungh hinc cuotv gorngv mbuox I^sakc, maiv dungx mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc yiem dongh yie oix mbuox meih yiem nyei deic-bung. Ziouv duqv gorngv taux ninh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac. Da'yietv, deic-bung weic zuqc yie oix zorqv naaiv deix yietc zungv deic-bung bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Da'nyeic maanc fingx, yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih ndongc gu'nguaaic lungh nyei hleix camv. Da'faam, duqv zipv fuqv. Lungh ndiev maanc guoqv mienh yaac oix weic meih nyei zeiv-fun duqv fuqv. Da'hmz yiemc, weic zuqc Apc^laa^ham muangx yie nyei waac, yaac ei jienv yie paaiv nyei jauv caux yie nyei leiz-latc, yie nyei lingc caux leiz. Tin-Hungh corc maiv gaengh ceix leiz-latc bun Mose. Apc^laa^ham yiem Mose nyei leiz ga'ndiev. Maiv gunv hnangv haaix nor longc jienv se, dongh Tin-Hungh caux Apc^laa^ham gorngv nyungc baav, ninh sienx Tin-Hungh yaac ei jienv zoux. Ninh duqv biux mengh ninh nyei sienx fim se zoux cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih sienx Tin-Hungh, meih ziouc ei jienv Ziouv laengz nyei ngaengc waac zoux. Sienx fim se dongh meih ei jienv zoux. Sienx fim se dongh meih kaux wuonv nyei. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh funx ninh caux Ziouv horpc hnyouv mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox I^sakc, Ziouv oix ninh zoux sic daaih hnangv Apc^laa^ham nor. Mbuo aengx mangc taux I^sakc gorngv-baeqc taux ninh caux Le^mbe^kaa nyei jauv. Da'luoqc yiemc, I^sakc ziouc yiem jienv Ge^laa^aa Zingh. Ge^laa^aa Zingh se yiem wuov ndiev hingv Apc^laa^ham caux I^sakc yiem deic-bung nyei wuov ndiev hingv. Zien-zien nor, Apc^laa^ham duqv daaih taux Se^kem Ndaangc, mv baac ninh yiem He^mbo^lon nyei wuov ndiev hingv. Da'cietv yiemc, wuov norm dorngx nyei mienh naaic taux ninh nyei auv, I^sakc gorngv Le^mbe^kaa zoux ninh nyei muoc. Gamh nziex maiv gorngv Le^mbe^kaa zoux ninh nyei auv. Ninh yiem hnyouv hnamv, nziex yiem naaiv nyei mienh haih laaix Le^mbe^kaa daix yie mv bei, weic zuqc Le^mbe^kaa ziangh duqv nzueic haic. Mbuo buatc taux I^sakc zoux nyei zuiz se hnangv ninh nyei die zoux jiex daaih wuov nor. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh maiv dungx mingh I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic, ninh ziouc mingh Ge^laa^aa. Yiem naaic daix zuqc ninh buatc m'jangc dorn mangc Le^mbe^kaa. Hnangv naaic, I^sakc gorngv Le^mbe^kaa zoux ninh nyei muoc, gamh nziex maiv gorngv Le^mbe^kaa zoux ninh nyei auv. Apc^laa^ham caux I^sakc gorngv-baeqc nyei jauv-louc se maaih maiv fih hnangv nyei jauv hnangv naaiv. Apc^laa^ham gorngv-baeqc yietc buonc, mv baac I^sakc se yietc zungv gorngv-baeqc nzengc. Da'betv yiemc, I^sakc yiem wuov lauh aqv. Maaih hnoi nor, Aa^mbi^me^lekv Hungh yiem hungh dinc mangc cuotv fong muonh, buatc I^sakc caux Le^mbe^kaa qam jienv jaax. Yie hnamv daaih daaih zuqc ninh mbuo gorngv jatv yaac qam jienv jaax. Da'juov taux da'ziepc yiemc, Aa^mbi^me^lekv heuc I^sakc daaih ziouc gorngv, Ninh za'gengh meih nyei auv niaa. Meih weic haaix diuc gorngv ninh zoux meih nyei muoc? I^sakc dau, Weic zuqc yie nzauh heix laaix ninh, mienh oix daix yie mv bei. Aa^mbi^me^lekv gorngv, Meih fungc hnangv naaiv nor zoux bun yie mbuo? Se gorngv maaih dauh yie nyei baeqc fingx caux meih nyei auv bueix nor, se meih ganh dorh zuiz daaih hoic yie mbuo. I^sakc zoux bun wuov deix mienh haih zoux zuiz liuz, Aa^mbi^me^lekv gorngv, 11 yiemc, Aa^mbi^me^lekv ziouc hatc ninh nyei baeqc fingx, Haaix dauh zoux haaix nyungc bun naaiv dauh mienh fai ninh nyei auv, wuov dauh oix zuqc daix daic. Aa^mbi^me^lekv caux I^sakc se benx longx haic nyei loz-gaeng doic. Mienh taaih I^sakc hnangv taaih Apc^laa^ham nor. Naaiv deix i laanh mienh se maaih mengh haic. Yiem Ge^laa^aa, I^sakc duqv longx jienv faaux. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 12 yiemc. I^sakc yiem wuov norm deic-bung zuangx ga'naaiv. Wuov hnyangx ninh zuangx yietc gouv siou duqv 100 gouv, weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun ninh. Mbuo buatc Tin-Hungh caux I^sakc yiem. Naaiv se dongh Tin-Hungh laengz jienv oix bun naaic deix mienh. Tin-Hungh ziangh haaix ginv Apc^laa^ham, naaiv se benx lingh wuonh nyei fuqv. Nqa'haav jiex daaih Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaic norm deic-bung. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv oix ceix fuqv ninh mbuo. Tin-Hungh oix ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux taux nzoih zunh nzengc. Se gorngv ninh mbuo caux Ziouv jiu tong, mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv maiv duqv laengz oix hnangv naaic nor ceix fuqv mbuo. Ziouv laengz oix ceix lingh wuonh nyei fuqv bun mbuo. Ziouv oix ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Naaiv se ih zanc mbuo duqv nyei. Naaiv se yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc. Se gorngv meih nyunc bun Tin-Hungh dorh meih nyei maengc, Ziouv oix ceix fuqv buangv nzengc yiem meih nyei maengc, yiem meih nyei lingh wuonh. Yiem naaiv mbuo buatc gorngv I^sakc duqv Ziouv ceix fuqv camv haic, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Mbuo aengx daaih mangc taux 13 yiemc. Ninh gunv zoux gunv benx jienv faaux, taux za'gengh zoux domh butv-zoih mienh. Maiv dungx ziangh wuov jiex mingh, Ziouv ceix fuqv I^sakc camv haic. Ninh nyei gaeng-zuangx duqv 100 gouv. I^sakc yaac hnangv Apc^laa^ham caux Yaakopv nor maaih mengh. I^sakc nyei maengc se hnyangx jienv Apc^laa^ham. I^sakc cuotv seix yaac hnyangx jienv caux Apc^laa^ham buangh nyei. Maiv gunv I^sakc se longx jienv weic zuqc dongh dorh ninh buov ziec ga'naaiv, mv baac Apc^laa^ham caux I^sakc se juangc jienv. Weic haaix diuc maaih fangx hnangv naaiv? Mbuo duqv buatc mi'aqv. Naaiv deix jauv-louc cuotv daaih se weic benx nyungc zeiv bun mbuo. Naaiv se benx nzueic haic nyei fangx, se Ziouv Yesu Giduc caux Zaangc Diex Tin-Hungh jiu tong longx haic nyei fangx. Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh buatc jiex yie se buatc jiex Zaangc Diex. Yo^han 14 zaang da'juov yiemc. Ziouv Yesu daux gaux nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Yie yiem naaiv baamh gen taaih Die, weic zuqc yie zoux ziangx Die paaiv yie zoux nyei gong. Yo^han 17 zaang da'feix yiemc. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong taux ih zanc. Yie yaac zoux gong aqv. Yo^han da'hmz zaang 17 yiemc. Hnangv naaic buatc taux I^sakc caux Apc^laa^ham nyei jauv-louc se horpc nyei, se gorngv dongh zanc gorngv jienv mingh. Naaiv zaang mbuo buatc I^sakc ganh hnangv, buatc maiv nangc horpc zuqc hietv hnyouv ndongc haaix. Ninh duqv biux mengh taux ninh mau nyei jauv, yaac zoux zuiz hnangv Apc^laa^ham zoux jiex daaih wuov nor. Maiv gunv hnangv naaic nor, Tin-Hungh nyei waac yaac gorngv jienv mengh nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh, ninh se benx yietc dauh cuotv mengh haic nyei mienh, yaac benx longc jienv haic nyei mienh. 26 zaang 14 taux 15 yiemc. Ninh maaih ngongh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, bou yaac maaih camv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc mueic jieqv haic. Ninh mbuo ziouc wetv nie dinh ndipc, dongh zinh ndaangc yiem I^sakc nyei die, Apc^laa^ham, nyei seix zeiv, wuov zanc ninh nyei bou wetv daaih nyei wuom-kuotv. Apc^laa^ham duqv wetv wuom-kuotv yiem naaic norm deic-bung. Ih zanc ninh nyei dorn yaac daaih wetv wuom-kuotv. Wuov norm wuom-kuotv se benx ninh nyei, mv baac buatc maaih nie dinh buangv wuov norm wuom-kuotv mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh zoux naaiv deix jauv naaiv se benx daauh nzunc. Gorngv taux win-wangv se benx Fi^li^saa^die Mienh. Naaiv se hoz nqaang hingv Ndaawitv wuov gitv lungh ndiev se zanc-zanc caux mborqv jaax. 16 yiemc, Aa^mbi^me^lekv gorngv mbuox I^sakc, Meih oix zuqc suiv nqoi yie mbuo aqv, weic zuqc meih ih zanc gauh henv yie mbuo. Ih zanc samx mangc taux I^sakc longc jienv nyei. 17 yiemc, I^sakc ziouc suiv mingh corng ndopv-liuh yiem Ge^laa^aa Horngz. Aa^mbi^me^lekv gorngv mbuox I^sakc, Meih oix zuqc suiv nqoi yie mbuo aqv, weic zuqc meih ih zanc gauh henv yie mbuo. Ninh se taaih I^sakc camv haic. Mbuo aengx mangc taux I^sakc wetv wuom-kuotv yiem Ge^laa^aa. Naaiv douc ziangh hoc buatc hnangv I^sakc se mau haic, mv baac se maiv zeiz. Samx mangc ninh nzuonx Apc^laa^ham yiem jiex nyei dorngx. 18 taux 20 yiemc. Ninh aengx wetv nzunc dongh yiem ninh nyei die, Apc^laa^ham, nyei seix zeiv wetv daaih nyei wuom-kuotv, weic zuqc Apc^laa^ham guei seix liuz, nqa'haav Fi^li^saa^die Mienh dinh ndipc nzengc mi'aqv. I^sakc yaac cuotv wuov deix wuom-kuotv nyei mbuox, ziux zinh ndaangc ninh nyei die cuotv nyei mbuox. I^sakc nyei bou aengx wetv norm wuom-kuotv yiem wuov horngz, wetv cuotv zingv wuom daaih aqv. Ge^laa^aa Zingh nyei yungz saeng-kuv nyei bou daaih caux I^saa^akc nyei yungz saeng-kuv nyei bou nzaeng. Ninh mbuo gorngv, Naaiv norm wuom-kuotv se yie mbuo nyei. I^saa^akc ziouc cuotv wuov norm wuom-kuotv nyei mbuox heuc Esekc, weic zuqc ninh mbuo daaih caux ninh nzaeng. Naaiv se duqv biux mengh taux nzaeng jaax nyei jauv cuotv daaih. Yie hnamv daaih wuom se benx fangx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zuqc hopv camv nyei, se heuc Tin-Hungh nyei waac nyei wuom. Hopv wuom se weic bun mbuo haih jaang maiv nqaatv, wuom yaac tengx fioux cing-nzengc. Ziouv Yesu gorngv, mbuo duqv fioux cing-nzengc se yiem Ziouv nyei waac. Wuom se longc jienv haic bun mbuo nyei maengc. Maiv haih yiem duqv se gorngv maiv maaih wuom. Se gorngv meih geh cie-ndaix jiex saa-ziou gu'nguaaic mangc njiec, buatc maeng nyei nor, se wuom tengx porv mengh aqv. Wuom se porv mengh taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem wuov jiu-baang. Wuom se benx Tin-Hungh nyei waac. Maaih maiv fih hnangv nyei jauv camv haic dongh hoqc Tin-Hungh nyei waac wuov deix sienx nyei mienh. Maaih borngz jaax nyei jauv meih oix zuqc zanc-zanc njiec buonv. Se gorngv meih hoqc Tin-Hungh nyei waac, Saadaan bun meih hoqc. Saadaan bun meih zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, cuotv liuz maiv bun meih hoqc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Naaiv se mbuo buatc taux yiem jiu-baang, Saadaan nyei gong se maiv oix bun Tin-Hungh nyei mienh, maiv oix bun sienx Ziouv Yesu nyei mienh bieqc hnyouv Ging-Sou. Zanc-zanc oix lorz la'nyauv nyei jauv daaih bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix haiz oix njormh, maaih deix haiz maiv maaih ziangh hoc fai maiv maaih qangx, mv duqv mingh muangx, mv duqv mingh hoqc Ging-Sou. Naaiv se benx Saadaan nyei gong. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc borngz taux hingh. Mbuo oix zuqc hiuv Saadaan nyei gong. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 21 taux 22 yiemc. Ging-Sou gorngv, I^sakc nyei bou aengx wetv duqv norm wuom-kuotv, mienh aengx daaih nzaeng. I^sakc ziouc cuotv mbuox heuc Sitc^naa. I^sakc ziouc leih nqoi wuov norm dorngx, aengx ganh wetv norm wuom-kuotv. Naaiv nzunc maiv maaih haaix dauh nzaeng aqv. Ninh ziouc cuotv wuov norm wuom-kuotv nyei mbuox heuc Le^hox^mbotc. Ninh gorngv, Ih zanc Ziouv bun mbuo maaih dorngx yiem. Mbuo yiem naaiv norm deic-bung haih jaa duqv longx jienv mingh aqv. Ninh ziouc cuotv wuov norm wuom-kuotv nyei mbuox heuc Le^hox^mbotc. Eix leiz se maaih dorngx kungx nyei bun mbuo. Zinh ndaangc jiex daaih wuov ninh wetv duqv wuom-kuotv nyei mv baac wuov deix daaih caangv ninh nyei mingh. Ninh aengx ganh mingh wetv norm siang-wuom-kuotv. Wuov deix aengx caangv mingh. Ninh aengx suiv jienv mingh. Naaiv se bun cingx gorngv I^sakc se oix taaih baengh nyei yiem, maiv oix maaih waac caux haaix dauh, maiv oix nzaeng jaax. Mbuo buatc I^sakc yaac gengh diev duqv haic. Ndaawitv se maiv hnangv naaic nor zoux. Simon Bide yaac maiv hnangv naaic nor zoux. Naaiv se benx njaaux nyei jauv, njaaux taux mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen haih buangh naaiv nyungc mienh nyei. Tov Ziouv ganh bun mbuo maaih qaqv maaih noic haih diev duqv. Se gorngv mbuo haih diev duqv fai mbuo simv biaux nqoi naaic gauh longx, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mingh taux haaix, mbuo nyei maengc yaac oix benx njang, oix benx dang weic taaih Ziouv, ceng Ziouv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih qaqv maaih noic, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih cong-mengh. Mbuo aengx mangc taux I^sakc mingh yiem Mbe^e^qe^mbaa. Tin-Hungh hinc cuotv daaih weic orn hnyouv ninh. 23 taux 24 yiemc. I^sakc aengx suiv mingh yiem Mbe^e^qe^mbaa Zingh. Wuov muonz Ziouv hinc cuotv mbuox ninh, Yie se meih nyei die, Apc^laa^ham, nyei Tin-Hungh. Maiv dungx gamh nziex oc. Yie caux meih yiem, yaac weic yie nyei bou, Apc^laa^ham, oix ceix fuqv bun meih, yaac bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux. Tin-Hungh hinc cuotv daaih weic orn hnyouv ninh. Tin-Hungh hinc cuotv daaih bun ninh nyei douh zong dauh dauh buatc. Cuotv liuz Yosepv, Ziouv maiv hinc bun ninh buatc. Tin-Hungh hinc bun Apc^laa^ham buatc, yaac hinc bun I^sakc caux Yaakopv buatc. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh hinc bun mbuo buatc, yaac orn mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei maengc. Mbuo aengx mangc yiem 25 yiemc. I^sakc ziouc yiem wuov ceix norm ziec-dorngh. yaac gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox daaih zaangc. Ninh yaac corng ndopv-liuh yiem wuov norm dorngx. Ninh nyei bou aengx wetv norm wuom-kuotv. Mbuo buatc ninh suiv jienv mingh yaac wetv jienv wuom-kuotv mingh. Meih haih zorqv wuom-kuotv an jienv I^sakc nyei ga'hlen duqv nyei. Meih haih zorqv ziec-dorngh an jienv Apc^laa^ham nyei ga'hlen duqv nyei. Meih haih zorqv ndopv-liuh an jienv Yaakopv nyei ga'hlen duqv nyei. Mbuo aengx mangc taux I^sakc caux Aa^mbi^me^lekv liepc jiez ngaengc waac. Yiem naaiv 26 taux 29 yiemc. Aa^mbi^me^lekv Hungh caux tengx ninh caangh laangh nyei mienh, Aa^hutc^satv, aengx caux ninh nyei domh baeng-bieiv, Fi^ko, yiem Ge^laa^aa Zingh mingh lorz I^sakc. Taux wuov I^sakc ziouc naaic gaax, Zinh ndaangc meih mbuo nzorng yie, zunc yie cuotv meih mbuo nyei deic-bung, ih zanc meih mbuo aengx daaih lorz yie zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Yie mbuo buatc duqv mengh nyei Ziouv caux meih yiem. Yie mbuo daaih tov caux meih lomh nzoih laengz waac, bun meih caux yie mbuo liepc jiez ngaengc waac. Tov laengz meih maiv zoux haaix nyungc hoic yie mbuo, hnangv zinh ndaangc yie mbuo maiv zoux haaix nyungc hoic meih nor. Yie mbuo kungx zoux longx bun meih hnangv. Meih yaac duqv baengh orn nyei cuotv deic-bung. Ih zanc meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Maiv gunv I^sakc se mau haic, buatc ninh caux Ge^laa^aa Mienh laengz ngaengc waac. Ge^laa^aa nyei hungh oix haic I^sakc, zoux bun ninh gan jienv I^sakc mingh taux Mbe^e^qe^mbaa, weic caux ninh zoux longx nyei. I^sakc se maaih hatc maaz yiem naaic. Naaiv se maiv zeiz mau nyei mienh nyei hatc maaz. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc se mv zeiz gorngv mbuo nyiemc suei mienh naaiv se mbuo mau fai mbuo mv ndongc mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo oix zuqc zuotc hnangv I^sakc nor. Mbuo buatc taux gorngv ninh nyiemc suei fai ninh biaux ninh simv wuov deix mienh, mv baac nqa'haav hungh zungv daaih lorz ninh. Naaiv se buatc taux I^sakc gengh mv zeiz mau nyei mienh, mv baac ninh se mv oix caux wuov deix maaih nzaeng jaax nyei jauv la'haaix orqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih simv duqv, mbuo simv gauh longx weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv orqc. Mbuo aengx daaih mangc borqv jienv mingh yiem naaiv 34 yiemc. Esaau duqv 40 hnyangx wuov zanc ninh dorng jaa. Ninh longc Hitv^tai Mienh, Mbe^e^li nyei sieqv, Yu^nditc, aengx longc Hitv^tai Mienh, E^lon nyei sieqv, Mbaa^se^matv. 35 yiemc. Weic naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, I^sakc caux Le^mbe^kaa, zuqc nzauh camv. Jiex mingh wuov zaang mbuo ziouc buatc Yaakopv nyei zien-zien eix leiz. Mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei baengh orn njiec taux yietc zungv dauh dauh nyei mienh muoz oc. Laengz zingh camv haic mienh muoz ziex dauh, ziec bung daaih taux gapv jienv ceng Ziouv Yesu paan naav. Ndongc haaix gorx zungv daaih taux naaiv, juangc jienv ceng Yesu, bun ninh haih duqv njang-laangc. Meih mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx duqv daaih gapv jienv ceng Ziouv Yesu yiem naaiv. Gengh laengz zingh meih mbuo camv haic, mbuo yietc zungv faix hoc gapv jienv daaih ceng Yesu. Mbuo yiem naaiv se horpc gorx-youz faix horc. Mbuo daaih ceng Ziouv liuz aengx bun nqoi. Jiex liuz ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh Yesu goux mbuo. Bun mienh muoz nzuonx yaac baengh orn, yietc liuz jangx jienv Tin-Hungh caux yie mbuo nyei jiu-baang. Mbuo yiem naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh gengh zien-zien a'hneiv. Mbuo ceng ninh nyei kuv jauv-louc, ninh lorz Ziouv gouv taux mbuo, tin-dauh gorx-youz faix horc. Mbuo daaih ceng Ziouv liuz aengx bun nqoi. Jiex liuz ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh Yesu goux mbuo. Bun mienh muoz nzuonx yaac baengh orn, yietc liuz jangx jienv Tin-Hungh caux yie mbuo nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.